Go, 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 go! Baik, baik, move, move, move. Move, move, move. Hey! Hey, move, move, move. Hey, respect, man, respect. Go! The referee has indicated a minimum of 5 minutes of added time. Yellow card for Haiphong FC. By player number 2, Anhu.